الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أما بعد أيها المؤمنون رحمكم الله أوصيكم وإياي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون حيث قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Para asatidzah, para bapak ibu muslimin muslimat rahimakumullah. Bismillah, monggo tansah kula dherekaken muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit saking hidayah nikmat inayah saking Allah Subhanahu wa taala kula pangersami dipun keparengaken tindak wonten ing masjid menika panggenan ingkang paling dipun tresnani dening Allah ahabbul biladi ilallahi masajiduha. Alhamdulillah ugi kangge tafaqquh fiddin insyaallah ugi pikantuk pahala haji. Man ghada ilal masjidi la yuridu illa ayata'allama khairan aw yu'allimahu kana lahu qadil hasta mahajjuhu. Sapa kang dheweke esuk-esuk mlaku ana ing masjid ora ana tujuan liya kejaba kanggo golek ilmu perkara kebaikan utawa ngajarake mula dheweke kaya dene entuk ganjaran wong kang nindakake haji. Kamangka sakniki nembe dipun napa boten nembe nindakaken haji. Indonesia tidak memberangkatkan haji, maka kita beramal dengan apa yang kita mampu. Bapak Ibu ingkang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala, kula pensami wonten ing wulan Dzulqa'dah menika artosipun ugi sampun sewulan langkung ngliwati wulan ingkang dados momen istimewa kangge kaum muslimin inggih menika wulan Ramadan. Wulan ingkang sampun dipun dadosaken Allah kangge membiasakan sedaya amal-amal kesaenan lan ugi sedaya jenis amal wonten Ramadan menika sedayanipun menika dados unggulan amal. Mugi-mugi kula sami menika saged methik buahipun boten naming menanam lajeng merawat lajeng memupuk nalikanipun pas buah boten methik buahipun ampun ngantos. Kados dene ingkang dipun sebataken dening Allah rumiyin wonten salah satunggaling tiang istri ingkang dipun sebat imra'ah hamqa, wanita yang idiot. Dia punya kebiasaan setiap pagi menganyam benang sampai sore. Setelah sore selesai menjadi kain, kemudian diurai satu persatu sampai kemudian seperti semula seakan-akan dia tidak pernah menganyamnya sama sekali. Nah, itu dijadikan oleh para ulama sebagai perumpamaan sebagaimana yang Allah sebut wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Dan janganlah kamu seperti seorang wanita yakni wanita hamqa tadi, seorang wanita yang dia menganyam benang demi benang sampai ketika menjadi kain yang kuat diurai kembali sehingga menjadi serai-berai. Menika dados perumpamaan tiyang ingkang nalikanipun Ramadan menika sampun ngrintis amal salat jamaah alhamdulillah komplit, lajeng sing biasane radi arang-arang maos Quran alhamdulillah insyaallah khatam, enten sing sepindah, enten sing ping kalih, enten sing ping 3, enten boten sing kados Imam Syafi'i ping 7. Dereng nggih, Imam Syafi'i menawi Ramadan khatam ping 7 nggih. Lajeng ugi salat tarawih alhamdulillah dipun nindakaken saben-saben wengi. Pramila ampun ngantos kanthi berakhiripun Ramadan menika mreteli nggogroki ngantos-ngantos telas kaya dene ora tau nindakake apa-apa. Kaya dene ora tau nandur, kaya dene ora tau ngrawat.
Bapak Ibu kang dimuliakan Allah SWT, pramila saderengipun tebih malih saking Ramadan, monggo mbok menawi kula sami menika perlu mengevaluasi apa yang sudah kita kerjakan pada bulan Ramadan, dan kita lihat apa sisa dari bulan Ramadan yang telah kita kerjakan. Kalau memang kebaikan yang kita kerjakan pada bulan Ramadan, maka pasti kebaikan pula yang akan kita kerjakan setelah Ramadan. Inna min jazail hasanah al hasanatu ba'daha. Balasan kebaikan adalah kebaikan setelahnya. Nah, bahwa pada bulan Ramadan itu memang semuanya istimewa. Peluang dibuka selebar-lebarnya, penghalang disingkirkan. Maka mungkin ada orang-orang yang merasa nek ngamali kaya persis nalikane Ramadan yo ora iso. Mesti ana sing suda ora kaya Ramadan. Nah, baiklah, mungkin tidak semuanya kita melaksanakan persis seperti ketika Ramadan, tetapi pengurangannya jangan sampai kemudian habis tanpa sisa. Dan setidaknya kita juga kemudian mendapati unggulan amal untuk kita. Bapak Ibu menawi piyayi menika sampun yuswa 3 tahun, malah nalikanipun piyambakipun nikah dereng entuk cekelan gawean sing gumathok niku biasane pripun? Resah, gelisah, panik nggih. Ananging anahipun wonten tiyang-tiyang ingkang sampun yuswa selangkung tahun, 3 tahun, 4 tahun dereng mangertos pintu swarga endi sing bakal dhewe mlebu saka kono. Nggih. Piyambake dereng mangertos unggulan amal, petingan amale apa. Ananging piyambakipun mboten panik. Piyambakipun mboten gelisah, ya. Padahal Bapak Ibu ingkang dimuliakan Allah Taala, tiyang menika dipun paringi dening Allah potensi ingkang panci benten-benten. Masing-masing manusia itu punya potensi yang tidak sama persis. Imam Malik piyambakipun paring wejangan, innallaha qasamal amal kama qasamal arzak. Allah membagi rezeki seperti ketika membagi amal. Allah membagi amal seperti membagi rezeki. Soal harta pendapatan itu asalnya, jalannya, kemudian juga seberapa yang didapat satu orang dengan orang yang lain berbeda-beda. Wonten tiyang menika rezekine kados dene rezekine manuk, nggih. Taqdu himasan wa taruhu bitana. Manuk niku nek enjing niku luwe. Perut kosong lajeng piyambakipun medal saking suso kangge pados maem. Sore pulang sudah dalam keadaan kenyang, pantang pulang sebelum kenyang. Ataupun napa saben dinten kedah kerja. Wonten tiyang-tiyang menika rezekinipun menika dipun dadosaken dening Allah, piyambakipun kedah golek saben dina. Nggih. Apa yang dicari di hari itu dimakan di hari itu. Kados dene rezeki seekor burung. Niki enten rezeki seperti seekor ular. Pemeneh ulone anakonda. Mangan pisan itu anak sapi, leren sesasi niku, nggih. Enten nggih sing bendina kudu nyambet gawe, nek ora nyambet gawe sedina terancam kendile guling. Ya, ganti magic jar maksudnya nggih. Nah, enten sing gajine saben sesasi pisan. Ning ya ana sing sak semester pisan. Ana sing setahun pisan, malah ana sing 5 tahun pisan. Napa niku? Enten ta sing 5 tahun pisan. Nggih. Mungkin nyablon kaos partai napa-napa ngaten nggih. Nggih. Pokoke sing mak diel rezekine iki 5 tahun pisan. Ya. Maka tenugi amal tiyang menika benten-benten. Ada yang dilebihkan dalam masalah sholat, dalam masalah saum, dalam masalah tilawah, ya. Yang jelas masing-masing ada unggulannya. Bahkan Al-Qur'an sebenarnya sudah menjelaskan, menyebutkan siapa masing-masing kita ini. Yen pangapunten sedaya ingkang rawuh menika janjane pun enten ten nggon Quran, ya. Menawi kersa madosi niku wonten ten Quran menika nyebataken panjenengan masing-masing. Mboten enten sing cewek, ya. Cuman sampun madosi napa dereng. Jane enten ten surat napa ayat pinten pun enten, ya. Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dzikrukum afala taqilun.
Sungguh telah kami turunkan sebuah kitab, fihi dzikrukum, di dalamnya ada dzikrukum. Makna dzikrukum wonten kalih sepindah Ibnu Abbas ngendikaken fihi dzikrukum, yakni fihi syarafukum. Di dalam Al-Qur'an ada kemuliaan bagi kalian. Jelas Al-Qur'an menika dados barometer kemuliaan. Siapa saja yang interaksinya dengan Al-Quran akrab, maka Allah akan muliakan dia. Siapa saja yang jauh dari Al-Quran, Allah akan hinakan dia. Nate Umar bin Khattab kepanggih kalian gubernur wonten ing Mekah, lajeng piyambakipun menika tanglet dumateng gubernur mau. Siapa yang kalian angkat menjadi wali kota di Wadi? Piyambakipun ngendika Ibnu Abza. Namanya Ibnu Abza. Man huwa Ibnu Abza? Sapa ku Ibnu Abza? Maula min mawalina. Dia hanyalah mantan budak di antara budak-budak kami. Ajib. Bagaimana kalian mengangkat mantan budak menjadi wali kota? Apa istimewa dia? Lalu dia mengatakan innahu laqari'un fil Qur'an, karena dia adalah seorang penghafal Quran. Maka Umar bin Khattab kemudian mengatakan, benarlah apa yang dikatakan oleh Nabi kalian, innallaha yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah memuliakan suatu kaum dengan Al-Qur'an dan Allah hinakan kaum yang lain dengan Al-Qur'an pula. Seperti kisahnya juga Syekh Mahir Al-Muaikili. Kenal Pak? Bu? Mahir Al-Muaikili kenal? Nanti mireng? Mahir Zain? Insyaallah. Mahir Zain insyaallah lagune. Kenal Mahir Al-Muaikili? Piyambakipun imam muda wonten ing Masjidil Haram. Suaranya sangat merdu, suaranya sangat indah. Nah, bapaknya seorang pemuda Saudi yang kemudian dia memutuskan untuk menikahi seorang wanita Pakistan. Di kalangan orang-orang Arab tertentu ya, itu menganggap orang Saudi yang menikahi wanita Pakistan itu merusak terah. Ya. Makanya sampai-sampai ya, pasangan suami istri ini dari keluarga suaminya menjauhinya. Ya kasarannya dicoret dari keluarga, anggota keluarga besar Bani Fulan. Ya, karena apa? Menikahi wanita Pakistan. Nah, ketika itu Allah hendak memuliakan keluarga ini. Si suami tadi, pemuda tadi menikahi wanita tadi bukan karena kecantikannya, bukan karena bangsanya, sukunya, bukan pula karena status sosialnya, tapi menikahi wanita tadi karena dia seorang penghafal Quran. Maka Allah anugerahkan kepada pasangan suami istri ini anak-anak yang semuanya hafal Quran. Tidak hanya hafal Quran, tapi suaranya merdu-merdu. Ya, Allah anugerahkan pada mereka suara yang merdu. Sampai kemudian ketika salah satu anaknya Mahir Al-Muaikili ini dewasa, diangkat menjadi imam di Masjidil Haram. Apa yang terjadi? Keluarga besar dari bapaknya tadi semuanya mendekat. Kabeh ya melu nunut mulya. Nek pas salat nang Masjidil Haram sing imam Syekh Mahir isah tawa karo kiwa tengene ya. Sampeyan ngerti ra sapa sing imam kae? Syekh Mahir. Lah ngopo to? Oh, kaya ponakanku kae ya. Wah, cilik tak kudang kae ya. Kamu tahu enggak siapa yang imam? Syekh Mahir imam kenapa? Oh, dia ini sepupu saya, dia ini tetangga saya, dia ini saudaranya tetangga teman saya. Aduh barang melu payu ya. Pokoknya ono tekan jalure tekan Syekh Mahir gitu ya. Nah, itu di hadapan manusia, meskipun tidak semua ahlul Quran kemudian dimuliakan oleh manusia yang lain, akan tetapi di sisi Allah tetaplah dia mulia. Kalau ada orang yang berbangga menjadi keluarga pejabat, menjadi keluarga pengusaha yang kaya raya ya, atau menjadi bagian keluarga dari orang yang terkenal, maka sesungguhnya ada yang lebih bergengsi dari itu semua ya. Yakni ketika seseorang diangkat oleh Allah menjadi keluarganya, bukan karena nasab, karena Allah itu lam yalid wa lam yulad, tapi Allah berkenan menjadikan di antara manusia, di antara hambanya menjadi bagian keluarganya. Siapa dia? Ahlul Quran. Ahlul Quran hum ahlullah wa khasatuh. Ahlul Quran itu adalah ahlullah, keluarganya Allah, wa khasatuh, dan orang-orang istimewanya, orang dalam kalau bahasa kita ya. Maka orang dalamnya
Allah itu ya ahlul Quran. Kalau mau berdoa kepada Allah, minta didoakan mereka. Ya. Dia berdoa kepada Allah, insya Allah Allah kabulkan. Karena mereka adalah orang-orang istimewanya Allah SWT. Bapak Ibu, menika makna fihi dzikrukum ingkang nomor sepindah. Makna fihi dzikrukum nomor kalih inggih menika fihi haditsukum. Di dalam Al-Qur'an menyebutkan perihal kalian. Di dalam Al-Qur'an sudah menyebutkan siapa masing-masing kalian. Pramila nalikanipun maos ayat menika Ahnaf bin Qais piyambakipun ulama tabi'in muridipun Umar ibn Khattab. Beliau maos laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dzikrukum afala taqilun. Lajeng piyambakipun menika gemermeng piyambak alayya bil mushaf fa'altamisu dzikri wa man asbahu minal qaum. Kalau begitu aku akan membuka lembar demi lembar mushaf Al-Qur'an. Saya akan mencari jati diri saya di dalamnya dan siapakah manakah kaum yang lebih sesuai dengan karakter diri saya. Beliau kemudian mencarinya. Karena memang setiap kita memang sudah ada di dalam Al-Quran. Nah, kita seharusnya mencarinya. Afala taqilun, apakah kalian tidak berakal? Penate panggih dereng Pak, Bu, panjenengan ten surat nopo ayat pinten? Sampun dereng? Pun madosi dereng? Ten surat nopo ayat pinten? Dereng. Abu Lahab pun ngertos lho nggih. Nah. Abu Lahab pun ketemu dan surat napa niku pun kepanggih. Surat napa? Nah, genah niku surat Al-Lahab, nggih. Ya, Abu Lahab pun ngertos sak padhe malah durung ngerti. Ya. Pramila monggo dipun padosi, nggih. Lah, piye carane goleki dipun waos Al-Qur'an, nggih. Saka ngendi? Ya syukur-syukur saka Al-Fatihah tekan An-Nas. Goleki siji-siji, nggih. Dadak khatam. Makanya ini pentingnya mengkhatamkan Al-Qur'an, nggih. Jangan sampai udah dikasih kesempatan juga Ramadan berkali-kali belum juga pernah khatam Quran itu bangetan. Wal Qur'anu hujjatun laka aw 'alaika. Al-Qur'an itu hujah bagi kamu dan juga atas kamu. Al-Qur'an bisa menjadi pembela kamu, bisa juga menjadi musuh bagimu. Ya. Jangan sampai ada satu surat, satu ayat yang nantinya menjadi musuh kita pada hari kiamat. Kenapa? Tidak pernah kita baca. Ya. Jangan-jangan dia menjadi musuh kita gara-gara belum pernah kita baca sama sekali. Kenapa? Belum pernah khatam. Nek durung tahu khatam Quran, mesti ana sing cewet. Ora kitang sak surat, terong surat, ya, sak ayat misalnya, mesti enten sing cewet. Makanya perlu kita mengkhatamkan Al-Qur'an, sembari juga mencari dari ayat pertama Al-Fatihah sampai An-Nas supaya kita tahu di mana karakter diri kita, ya. Siap nggih matur sing nggih. Sakniki tiyang niku badhe napa berkarir, badhe nyambut damel, badhe sekolah. Niku men ngangge tes rumiyin. Ya. Ben kok nek nyambut gawe ora kesasar, ben kok nek napa meniti karir ora kleru, ya. Ora bolak-balik, ya. Tidak gagal, orang melakukan apa yang namanya tes personality, tes kepribadian. Ya, termasuk kepribadian yang mana? Enten beberapa tipe kepribadian, ada sanguinis, melankolis, koleris, ya. Napa? Perfeksionis, ya, pragmatis, beringas-beringis, ya. Dan is-is yang lain. Ya. Nah, orang mencari tipe kepribadian dia supaya nanti kalau nyari kerja cocok. Ya, supaya nanti kalau misalnya mau sekolah di mana itu sesuai dengan bakat dan minatnya. Ya, ananging nyun pangapunten tiyang menika kadang boten gelisah dereng ngerti dalan sing paling lempeng kanggo dheweke, ya. Petingan amal kanggo dheweke arep mlebu swarga saka dari pintu yang mana dia belum tahu, tidak ada kegelisahan, ya. Makanya kita cari. Siapa yang nyari Pak ya? Sekarang kita cari ya satu-satu ya. Dari mana? Al-Fatihah sampai Anas. Rampung kapan ya? Ya. Kita nyari sesuai dengan apa yang dilakukan oleh Ahnaf bin Qais. Artinya ini sekedar sampel saja bagaimana Ahnaf bin Qais beliau mencari unggulan amal untuk dirinya. Beliau ketika membaca ayat demi ayat, beliau mencari manakah yang paling cocok dengan keadaan dirinya.
Dan ternyata ayat-ayat yang beliau baca ini sangat terkait dengan unggulan amal yang dilakukan pada bulan Ramadan. Nggih. Bapak Ibu ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala, piyambakipun maos ayat kangge madosi tipe kepribadian piyambakipun. Pertama manggihi surat Al-Anbiya, pertama manggihi surat Ad-Dzariyat ayat 17 lan 18. Ayat 17 18. Napa menika karakter ahli surga ingkang gadai unggulan amal khusus. Kanu qalila minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mereka adalah orang yang sedikit tidurnya di waktu malam. Dadi nek bengi turune sithik, nggih. Niki pun panggih dereng. Wah, kuwi padha aku, nggih. Turunnya pinten jam, Pak? 3 jam, 2 jam. Wah, sithik niku, Pak, nggih. Mugi-mugi termasuk niki. Ning kok sik, nggih. Meleke nggo apa niku masalahe nggih. Ora kok gur sing penting betah melek mboten. Nggih. Maksudnya betah melek turune sithik niku apa? Untuk sholat malam dan apa yang disebut Ibnu Taimiyah dengan sahar syar'i. Apa sahar syar'i? Begadang syar'i. Begadang syar'i itu sholat malam, menuntut ilmu, zikir, tilawah itu begadang syar'i. Nah, tiyang menika nggadhahi unggulan piyambakipun kata anggenipun nindakaken salat ndalu. Nggih. Kados pundi maksudipun? Bukan sekedar orang yang pernah menjalankan sholat malam. Panjenengan menawi saged nglestarekaken menapa ingkang sampun dipun tindakaken nalikanipun Ramadan, sholat tarawih. Nah, bar Ramadan niku lajeng sholat ndalu tahajud rutin. Kalau melaksanakannya biasanya pinten rakaat, Pak? Ramadan 11, 23 ada masalah. Misalnya 23 rakaat atau 23 rakaat. Setelah Ramadan itu dilestarikan terus seperti itu, bertahap naik dan sebagainya. Nah, itu artinya sudah menjadi unggulan amal. Nah, sing ampun nganti kelewat, bekas yang harus tetap ada adalah paling tidak setelah Ramadan kita tetap menjalankan sholat malam rutin. Senajan paling ringkes nggih menika salat witir. Salat witir ampun ditinggalke, nggih. Kalau kita rutin salat witir memang belum menjadi unggulan amal. Artinya maksudnya bukan termasuk orang yang unggulan amalnya di sini, ya. Tapi baru masuk area orang soleh, nggih. Membiasakan sholat witir itu adalah masuk area orang soleh. Qiyamul laili da'bus sholihin. Sholat wengi itu ikut dadi kebiasaan wong soleh. Dados akad zaman bingek sing jenenge wong soleh niku duwe kebiasaan apa? Sholat wengi. Sholat wengi sing paling enteng niku sholat witir. Sholat witir sing paling enteng pinten rakaat? Setunggal rakaat. Jagi setunggal rakaat, 3 rakaat kangge sholat witir niku supados mlebet kalanganipun tiyang ingkang saleh. Dari unggulan amal mlebet yang saleh. Pramila ngendikanipun Imam Ahmad, man tarakal witra fa huwa indana rajulun su. Siapa yang biasa meninggalkan sholat witir, dalam pandangan kami dia orang jelek, wong elek, Pak. Nek Ramadan percaya kabeh ganteng, kabeh bagus, kabeh ayu, nggih. Nek rampung Ramadan kadang-kadang siji loro ana sing rada elek, nggih. Nek engko bengi ganteng meneh, engko bengi ayu meneh. Membiasakan salat malam. Paling tidak jangan sampai ketinggalan salat witir, nggih. Kapan derajatnya sampai menjadi unggulan amal? Ya, 1 salat wajibnya beres. Beres itu ya berjamaah 5 waktu. Nah, itu beres. Ya. Kalau orang sholat malam rajin tapi tidak sholat wajib, apa nih, Pak? Sregep nindakake sholat tahajud, misalnya sholat tarawih nggih. Enten mboten. Sholat tarawih ning ra sholat asar. Sholat tarawih ning sholat ora sholat maghrib. Iku kaya wong setutan ning ra katokan. Nyetuti apa kuwi? Ya. Fungsinya ikat pinggang itu untuk biar lebih rapi, menyempurnakan dia berpakaian. Kelambi orang nganggo kok katok orang nganggo mesti tunggu apa ya. Untuk pinggetok niku nggih. Nah, salat wajib itu disempurnakan dengan salat sunnah. Nah,
Kalau seseorang tidak mengerjakan sholat wajib, apanya yang mau disempurnakan? Jadi kalau kita bilang unggulan amal, ya syarat pertama yang wajib sudah beres. Nah, ditambah ini yang sunnah, sholat ndalu. Yang paling ideal seperti apa? Nggih, kaya dene Rasulullah niku, nggih. Seperti apa sholatnya Rasulullah? Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsayil laili wa nisfahu wa thulutsahu wa ta'ifatum minal ladina ma'ak. Sesungguhnya Rabb mengetahui kamu Muhammad membangun kurang sedikit dari 2/3 malam dan separuhnya dan sepertiganya. Salat dalunipun Rasulullah menika kirang sekedhik saking rong telon dalu. Terus menawi musim dingin, ten Arab niku 12 jam, rong telone 8 jam, kurang sedikit berarti 7 jam. Niku salate Rasulullah nalikane musim dingin di luar Ramadan, salate 7 jam. Salat awake dhewe gandeng niki adem-adem 7 terima 7 menit nggih. Rasulullah 7 jam nggih. Niku nek panjenengan salat tarawih biasanya pinten surat ingkang dipun waos? Ya 11 ta nggih, nek 11 rakaat liyane Al-Fatihah. Rasulullah tibake niku ingkang dipun waos namung 3 kemawon. Ingkang dipun waos namung 3 kemawon. Surat Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Nggih. Wong telu tok niki, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Pinten surat? Telu. Pinten juz? 5/4 juz. Pinten halaman? 105 halaman. Nggih. Pinten-pinten misalnya panjenengan niku nderek salat, imamnya maos 105 halaman bacaan tartil. Kira-kira imam salam terakhir tesih wonten piyai mboten ten wingking. Nilapke siji-siji nggih. Menawi salat jamaah panci imam kedah napa memperhatikan makmum. Ananging menawi salat piyambak monggo sak suwe-suwene ora apa-apa. Dikatok-katok ora apa-apa. Sewengi muput ya ora apa-apa. Nggih. Sing penting salat subuh ya tetep teko ya. Engko salat wengi muput ning salat subuh maturu nggih. Ya. Tapi kalau salat dengan makmum ya ngikuti kemampuan makmum. Kecuali sudah ada permakluman atau sudah diumumkan ini nanti sholat 5 juz, sholat 10 juz misalnya 1 juz monggo. Tapi kalau belum ya apa yang dimampu oleh makmum rata-rata atau bahkan melihat yang paling lemah. Ampun ngantos kedadosan kados dene rumiyin niku wonten tiyang Badui niku dilaporke khalifah amargi napa? Imame sholat niku dikuoplok. Sampeyan bener ngoplok imam sampeyan leres. Lah kok iso imam koplok iki sebabe napa? Ya. Piyambak lajeng cerita. Suatu kali saya sholat subuh. Kula niku nembe kesesok sangat. Berharap imam itu bacanya surat yang paling pendek. Ya syukur-syukur kuhlu karo ina atau ina. Karepe ngono. Lah kok tibake surat pertama yang dibaca di rakaat pertama Alif Lam Mim dzalikal kitabu la raiba fi. Al-Baqarah iki ya. Ya muga-muga mung 5 ayat kotak pertama tok, nggih. Tibake lanjut innal ladzina kafaru sawaun alaihim. Lanjut iki. Paling tekan ayat 7. Bae 12. Ya. Wah, gegek sak juz 12 ya. Nganti rampung Pak niku salat subuh. Nggih. Wah niku pun muring-muring niki. Ning durung dicetake nggih. Mun ngampet titenono imame tak unek-unekke engko bar rampung. Nggih. Salat subuh kok Al-Baqarah rampung nganti napa sikile ngewel-ngewel niku nggih. Wah, bar niku rakaat kedua coba rakaat kedua apa? Napa rakaat kedua, Pak? Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Surah apa? Ali Imran niki, tenanan ora iki. Wah, muga-muga sealaman. Biasanya nek rakaat pertama dawa, rakaat kedua nggo tombo, cendek. Lah kok iki tiba Ali Imran, nggih. Sajus ora bablas nganti rampung Ali Imran. Wah, tambah muntuk-muntuk niki, ya. Wis titenono imame tak unek-unek tenan wis. Niku pun salat ora kusuk blas, nggih. Kula pun mboten kusuk niku pun wah sakdurunge salat hujan pengen miso-miso tenan niku. Pak salat pengen miso-miso, pengen unek-unek imame. Wah, pas salam niku pun ajeng ngadeg pun ajeng miso-miso kali imame. Tibake didhisiki imame, imame ngadeg dhisik, nggih. Bapak Ibu, nyuwun pangapunten awake dhewe pun salat nggih. Ning tibake kula lali dereng wudu, nggih. Dibaleni nggih. Wes
Wis entuk Al-Baqarah Ali Imran tibake lali durung wudu. Wis ora sida muni-muni ning ki tangane sing muni plak. Wis nganti serenginan methek barang malah tibake ya salate durung kanggo niku lho nggih ya. Kok ya iso durung wudu kok nganti Al-Baqarah Ali Imran lho nggih. Nah, ketika khalifah mendengar itu malah dia ketawa, apa dia bilang? Aku nek dadi makmum mungkin ya imamku tak samplo. Nah, kalau sama makmum memang ya beda perlakuannya. Tapi kalau kita sholat sendirian, silakan di dawak-dawakin mboten napa-napa. Sebaik-baik sholat adalah tulul qiyam, berdirinya lama. Tapi Rasulullah kalau berdirinya lama, rukuknya juga lama, sujudnya juga lama. Ya. Nah, itu unggulan amal. Wah, masa ya kudu sakmono suwene? Ya, enggak harus seperti itu. Yang penting rutin, tahapannya juga dikerjakan, bisa menjadi unggulan amal. Nah, riyen wonten salah satu ulama Thaifur Al-Bustami, Abu Yazid, piyambakipun menika nalikanipun tasih alit niku sampun dipun napa ajari maos Quran kanthi sae nggih. Global menapa ing kitupun waos niku ngertos nggih. Cah cilik ning ya wis ngerti, wis mudeng bahasa Arab nggih. Niki bahasa berarti gampang to nggih. Cah cilik ngerti bahasa Arab kok nggih. Wong Arab nggih. Wah, jamane kok cah cilik wong edan niku do ngerti bahasa Arab lho, Pak. Iso bahasa Arab lho nggih. Percaya mboten? Ten Arab niku wong edan niku menyangi bahasa Arab lho nggih, ya. Masa awake dhewe sing waras ora gelem sino bahasa Arab nggih. Ya nang Arab ya ana niku. Kecilik lahire nang Arab, mane panganan Arab nganti tuwa ora iso bahasa Arab nggih enten niku. Unta Arab jenenge nggih. Nah, awake dhewe dudu unta, pokoke tetep sinau nggih. Nah, dia paham juga apa yang dibaca ketika membaca Al-Quran. Suatu kali dia membaca Al-Quran surat Al-Muzammil. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Hei wong sing lagi kemulan, tangiyo sira kanggo nindakake salat wengi. Ketika dia baca ayat itu, dia kemudian lirik bapakne. Piyambakipun nyuwun pirsa bapakipun ya. Pak, niki sinten to sing dimaksud ayat menika ya ayyuhal muzammil, wong sing kemulan niku sinten? Bapaknya luwih pinter meneh bahasa Arab. Oh, iku tole al-muzammil. Nganggo lam ta'rif. Itu sudah definitif. Yang dimaksud adalah Rasulullah, dudu bapak. Ya ayyuhal muzammil itu Rasulullah, dudu bapak. Oh, ngaten nggih. Padahal maunya anak tadi bertanya gitu karena apa? Ayat ini menyebutkan ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila, tapi kok bapaknya jungkur terus ndak bengi ra tau salat wengi ngoten lho nggih. Nah, makanya anaknya tanya, ini siapa yang dimaksud? Oh, tibake sing dimaksud Rasulullah. Ngaten. Iya, nggih pun nggih. Anak ini kemudian baca ayat lagi lanjutan dari surat Al-Muzammil sampai ayat yang terakhir yang tadi saya baca. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutayil laili wa nisfa wa thuluthahu wa ta'ifatum minal ladina ma'ak. Pak, niki tibake enten lho. Sanasipun Rasulullah ingkang nindakaken salat dalu sapa li? Niki lho. Ya. Saat temene Allah mirsani sira salat wengi kurang sakorong telon separone lan sak pratelone. Semono uga segolongan wong kang bareng-barengira. Wa ta'ifatum minal ladina ma'ak, segolongan orang yang bersama kamu. Wa ta'ifum minal ladina ma'ak, ya. Segolongan orang yang bersama kamu. Niki sinten ya? Sanas Rasulullah niki. Ada golongan manusia yang bersama Rasulullah mengerjakan sholat. Apa kata bapaknya? Bapaknya pinter niki. Oh itu toh. Wa ta'if. Ta'if atau ta'ifun? Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthil laili wa ta'ifatum minal ladina ma'ak, segolongan orang yang bersama kamu. Ya. Ini maksudnya siapa? Ini kalimat wa ta'ifatum minal ladina ma'aka. Ma'aka ini maksudnya adalah Rasulullah. Berarti yang bersama Rasulullah adalah para sahabat, dudu bapak. Pinter dong ya? Bapaknya pinter. Ya, pinter ngeles. Pinter Indo. Oh ngaten nggih. Iya. Pak, kalau Rasulullah mengerjakannya,
Lajeng para sahabat ugi nderek Rasulullah nindakaken salat dalu. Lah kok panjenengan mboten nderek? Panjenengan mboten nderek Rasulullah, mboten nderek Abu Bakar, napa panjenengan nderek Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Janda? Nggih, cara saiki nggih. Panjenengan nderek sinten? Ya. Oh iya ya Le. Ya. Ya wis nek ngono mulai engko bengi bapak arep nindakake salat. Sejak malam itu bapaknya menjadi orang yang rajin mengerjakan sholat malam, sampai akhirnya anaknya juga kepingin, ya saya juga pengen sholat malam seperti bapak, ora sah cilik engko ndak ngantuk dari ini, ya gimana besok kalau saya ditanya sama Allah kenapa kamu ndak sholat malam, saya jawab tidak boleh sama ayah, pripun ya, malah meden-medeni bapak. Ya wis engko awan turu bengi tak gugah salat bengi bareng. Akhirnya bapak dan anak salat malam. Masya Allah, ini unggulan amal. Kalau Rasulullah di waktu sepertiga Ramadan yang terakhir malam-malam senantiasa membangunkan keluarganya. Nah, kalau kita juga bisa mengerjakan itu juga menjadi unggulan amal. Dados bapak wungu, wudu, salat, lajeng napa? Ya, membangunkan istri. Itu unggulan amal. Begitu pula sebaliknya. Rahimallahu rajulan qama minal laili fa shalla. Allah merahmati seorang suami yang membangun di waktu malam fa shalla lalu dia salat. Ya, fastaiqadha imra'atahu. Lalu dia bangunkan istrinya. Fa'in abad, kalau istrinya ogah-ogahan maka diperciki di wajahnya dengan air. Ini percikan mesra Pak. Terus bapak wungu rumiyin, dhisik napa kari Pak? Dhisik napa kari Pak? Tangi ini dhisik napa kari? Tangi dhisik. Nah, lajeng sholat, orang kok langsung gugah. Tangi sholat aku tak turun meneh, mboten. Gugah napa? Salat rumiyin 2 rakaat tambah 2 rakaat kok bojone isih turu digugah kok mulat jipune banyu ya sepinten saember sak jeding tangi ora tak grujuk banyu mboten ngaten ya diperciki saja diraupi itu cipratan ataupun usapan mesra ya. Senajan kakek-kakek, nenek-nenek ya sama mesra ya. Mesranya seperti itu, ya. Wa rahimallahu imra'atan, Allah juga merahmati seorang wanita qamat minal lail, bangun di waktu malam. Fa shalat, lalu dia salat. Fastaiqad zaujaha, lalu dia bangunkan suaminya. Kalau suaminya ogah-ogahan, nadajat fi wajhi alma, dipersiki di wajahnya dengan air. Nah, ini juga unggulan amal. Kanu qalila minal laili ma yahja'un. Ya. Di waktu malam tidurnya sedikit, yakni lebih banyak digunakan untuk sholat dan munajat kepada Allah. Pun Pak Gitareng, wah iki aku, alhamdulillah berarti panjenengan Pak Ad-Dzariyat ayat 17, ya. Sampun panggih Pak. Sing pun panggih monggo tilem angsal, ya. Tapi sekelas Ana bin Qais bila mengatakan Allahumma lastu nafsi min haula, ya Allah, saya belum masuk level ini. Karena kalimatnya kanu qalilan, kanu itu menunjukkan kelaziman atau kebiasaan. Ya. Orang mung wis tahu, nek wis tahu gampang, ya. Wis tahu gampang, ning pisan tok, ping pindho tok. Mboten, ini sudah menjadi kebiasaan. Ya. Nah, kalau belum kita cari berikutnya, ayat berikutnya, ya. Wabil asharihum yastaghfirun. Di waktu sahur banyak mengucapkan istighfar, ya. Kita sudah dididik, dibiasakan dengan datangnya Ramadan. Alhamdulillah, setiap waktu sahur kita dalam keadaan melek, ya. Waktu sahur kita dalam keadaan melek. Maka ribon langge pas sahur melek to nggih. Napa pas sahur mboten melek? Maksudnya pedal sahur, nggih. Sepertiga malam terakhir mboten dahar sahur nggih. Engko jam 12 bengi sahur niku mboten sahur niku, dinner niku makan malam nggih. Nah, di waktu sahur kita sudah melek. Waktu nggih, mboten dahare lho, ya. Di
Di waktu sahur kita sudah melek. Nah, setelah Ramadan ikhtiarkan terus kebiasaan itu dilanggengkan ya. Ojo nek Ramadan tangine jam 4 kurang seprapat, bar Ramadan tangine jam 5 seprapat pemenang jam 6 seprapat, mboten tetep ya. Bangun jam seperti kita bangun ketika bulan Ramadan. Untuk apa? Ya tinggu salat, turahane tinggu istighfar ya. Atau salat witir kemudian istighfar. Itu kalau menjadikan unggulan amal wabil ashari hum yastaghfirun. Istighfar ya, ini merupakan unggulan amal kalau kita melaziminya, apalagi di waktu sahur. Dan sebenarnya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah SWT, istighfar pula dengan istighfar yang benar, taubat kepada Allah, itu yang menjadi solusi segala problem dan masalah, termasuk corona sekarang ini ya. Yang namanya bala itu tidak turun kecuali karena dosa ya. Ma anzalallahu bala'an illa bidzambin ya, tidak akan turun bala musibah besar kecuali karena dosa ya. Dan Allah tidak mengangkat kecuali dengan taubat ya. Makanya karena setiap musibah, dosa, masalah, problem yang dihadapi manusia itu dikarenakan dosa, solusi yang paling handal, paling jitu adalah bertaubat kepada Allah ya. Itu kenapa ketika Imam Hasan Al-Basri, beliau didatangi seseorang, ditanya, "Ya Imam, kami mengalami paceklik panjang, kemarau panjang, sudah berbagai upaya kami kerjakan, belum juga turun hujan. Apa yang harus kami kerjakan?" Apa kata beliau? "Istaghfiru rabbakum." Mohonlah ampunan kepada Allah. Orang kedua datang, "Ya Imam, kami ini pasangan suami istri sudah lama menikah, belum juga diberi karunia anak. Berbagai macam program sudah kami ikuti, cara sudah kami kerjakan, belum juga mendapat keturunan. Apa yang harus kami kerjakan?" Istaghfiru rabbak. Kalian berdua banyak istighfar kepada Allah. Orang ketiga datang, "Ya Imam, saya ini orang sudah kerja keras. Siang dipakai malam, malam dipakai siang. Mbuh napa niku sip-sipan nggih. Sirah tinggu sikil, sikil tinggu sirah." Mungkin yang begini pemain akrobat napa-napa Kami sudah membanting tulang, bekerja keras, tapi tetap juga masih miskin, kami belum mendapat kekayaan. Apalagi yang harus saya kerjakan? Apa kata beliau? Istaghfir rabbak. Mohon ampunan kepada Allah. Orang keempat datang, "Kami ini punya tanaman-tanaman tetapi tidak berbuah. Ana wite ning ora ana buahe. Berbagai macam pupuk, cara sudah kami kerjakan, belum juga ada solusi yang pas supaya tanaman kami berbuah. Apa yang harus kami kerjakan?" Istaghfiru rabbakum, istighfarlah. Orang kelima datang, "Sungai-sungai kami kering, padahal kami sangat butuh sungai-sungai kami ada aliran airnya." Apa kata beliau? Ketika ditanya solusinya, istighfarlah. Kira-kira nek jenengan melu konsultasi wau pripun, Pak? Maitu mboten? Ya. Kok penak menjadi konsultan? Apapun masalah dan problemnya, jawabannya adalah istighfarlah. Penak banget nggih? Ya. Sampai di antara mereka juga ada yang tanya gitu, "Wahai Syekh, wahai Imam, apakah setiap kali ada orang yang datang kepada Anda menanyakan problem yang dia hadapi, Anda selalu jawab istighfarlah? Mosok kabeh masalah napa solusinya podo istighfarlah?" Apa kata beliau? "Bagi sana, apakah kamu lupa akan apa yang Allah firmankan tentang Nabi Nuh? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara." Berapa ini? Berapa poin? 5 poin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Aku katakan, mohonlah ampunan kepada Allah, sesungguhnya Dia Maha mengampuni dosa. Yursilis samaa 'alaikum midrara. Niscaya Allah akan turunkan hujan atas kalian. Pertama. Wa yumdidkum bi amwal. Allah akan menjadikan kalian memiliki kekayaan. Solusi yang kedua. Wa banin. Allah akan menjadikan kalian memiliki anak keturunan. Ketiga. Ya. Wa yaj'alakum jannat. Allah akan menjadikan tanaman-tanaman menjadi berbuah. Keempat. Wa yaj'alakum anhara, dan menjadikan sungai-sungai menjadi mengalir. Ternyata solusinya ada di ayat semuanya. Apa itu? Jawabannya istighfarlah. Ya. Makanya pernah juga kejadian Imam Ahmad bin Hanbal
Piyambake nalikanipun mengembara ya, mencari ilmu, mencari hadis dan juga berdakwah. Piyambakipun mampir wonten ing kampung pados sampun dalu pados penginapan mboten pikantuk. Lajeng jujuk masjid, wudu, salat 2 rakaat tahiyatul masjid. Nggih, pengene ngeluk geger, pengen sarip niku. Lah kok disamperin marbot masjid. Ndak boleh salat di sini. Ini tempat sholat, bukan tempat untuk tidur. Tibake zaman dhisik nggih enten nggih. Ngaten niku nggih. Tidak untuk tidur. Dilarang tidur di sini enten nggih. Ngaten niku nggih. Imam Ahmad kemudian melipir nang teras masjid ya. Punten teras masjid atau serambi masjid nggih, ngelikar meneh. Lah kok napa disamperin meneh? Nang kene ya ora entuk. Nang kene ora dienggo turu iki dienggo salat. Piyambak melipir apa ya kelakon aku wengi iki salat apa turu ngadeg iki. Apa ya kelakon wengi iki aku turu ngadeg. Tapi ketika itu ada orang yang nyamperin menawarkan pada beliau nginap di rumahnya. Kemudian beliau mengiyakan. Nah, alhamdulillah beliau bisa menginap di rumah orang tersebut. Yang menakjubkan ketika beliau berada di rumah tersebut, pemilik rumah ini orangnya istimewa. Piyambakipun pidamelanipun niku ngadon roti, damel roti. Didol ya. Produksi roti kemudian siangnya dijual. Yang menarik setiap kali dia ngadon roti selalu diiringi dengan istighfar. Mboten kendat niki maos astagfirullah, astagfirullah terus. Imam Ahmad penasaran, biasanya wong nek apa terus-terusan nglazimi ngono ki biasanya wis tau ngrasane khasiate ya. Kisana apa sampean wis tau ngrasane khasiate maca istighfar kok nganti-nganti sampean kok terus ora kendat maca istighfar. Ya, apa kata orang tadi? Alhamdulillah sejak saya melazimi istighfar, seingat saya kalau berdoa kepada Allah selalu dikabulkan oleh Allah. Doa-doa saya semua sudah dikabulkan oleh Allah kecuali satu saja katanya. Tambah penasaran, napa niku sing dereng kabul? Ya, saya berdoa kepada Allah supaya dipertemukan dengan Imam Ahmad bin Hambal katanya. Ya, niku sing dereng kelakon. Ya, Pak pun kelakon Pak. Nggih, donga panjenengan sampun kelakon. Kula Ahmad bin Hambal. Nggih. Pantes saja saya serasa diseret takdir untuk sampai ke rumah Anda, nggih. Goro-goro ane wong donga niku Imam Ahmad nganti keseret-keseret mriku, nggih. Nah, makanya bagi bapak-bapak, ibu-ibu yang punya doa mustajabah, ampun ngrepoti tiyang, nggih. Mentang-mentang punya doa mustajabah, nggih, nganti ngrepotke wong, nggih. Ya. Termasuk nadar. Kula nate dipun telepon, nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Leres nika Ustaz Abu Umar Abdillah, nggih leres. Wonten dawuh Pak, ngaten Ustaz, mbok menawi panjenengan nggadahi kelonggaran saged ngisi walimatul akikah ten pundi Pak? Ten Butuh Ustaz. Butuh pundi? Purworejo. Nggih. Wah kok tebih nggih. Pripun menawi kula hubungan rincang enten Ustaz niku ten Purworejo, Kutarjo. Niku saged ngisi walimatul akikah. Pripun Pak? Bangane kula tebih niki. Nggih. Apa Pak katanya Pak? Nyun ngapun sadèrèng Ustaz mugi-mugi Ustaz mboten duka. Lho, enten apa to Pak? Ngaten Ustaz, kula nate nderek kajian Ustaz ten Kutarjo. Lah pas wangsul niku kalih nyonya niku sempat napa rembukan lajeng ngantos nadar Ustaz. Ya. 5 tahun tidak punya anak, ya, langsung punya nadar. Besok kalau kita diberi karunia anak, akikahan ngundang Ustaz Abu Umar Abdillah. Pak, nadar kok ya nyeret-nyeret uang niku mungkin nek tiyangnya mboten saged pripun, Pak. Tapi Ustaz saged to. Wah, disekak pripun nggih. Ya bismillah, kalau gitu ya insyaallah saya akan datang. Ning ngapun dibaleni nggih. Nah, niku nadar kon ngisi akikah, nggih. Tapi nggih enten niku ya. Lo napa ten warung niku nggih. Jane pun tutup dibuka melih nggih. Karena saya mau datang dibuka, tutup. Ini siapa ya? Abu Umar Abdillah. Ya. Saya bilang, ya, warung masih buka enggak? Warung sudah tutup Pak. Ini siapa ya? Abu Umar Abdillah. Oh, tasnya buka tak? Tasnya buka. Jadi dia pun tutup. Tasnya buka tak? Ya. Monggo. Wah. Kemudian saya datang. Datang itu apa? Dipersilahkan. Jadi ini pun tutup Pak. Buka tak Pak? Ya untuk Ustadz kok masih buka.
Loh, kenapa? Anutan, saya tuh pernah punya nazar. Kapan iso jamur sata marabillah? Nah, ngaten niku mboten ana, Pak. Nazar ngaten niku nggih. Nazar mau ketemu tok niku nggih ya. Nazar jajake ora apa-apa nggih. Nah, niki nazare jajake, Pak ya. Bapak Ibu ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala, menika khasiatipun istighfar ya. Karena musibah, problem, masalah itu karena dosa, maka solusi yang paling handal adalah dengan istighfar ya. Tapi maknanya istighfar dengan benar, tidak hanya baca saja ya. Istaghfiru rabbakum wa tubu ilaihi. Mohonlah ampunan kepada Allah dan bertaubatlah kepada Allah. Balik. Aja mung muni istighfar ora balik. Niku kaya wong napa? Wong arep nyolong nggo linggis sepanjang jalan maos istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nganti tekan nggone niku isih istighfar, Pak. Nyongkal lawang, nyongkal jendul jeglek, astagfirullah. Delok handphone, delok laptop, astagfirullah ya. Dilebokne karung, astagfirullah. Didol alhamdulillah. Niku duduang tobat niku. Tobat harus kembali. Maka syarat tobat itu apa? Pertama al-iqla', berhenti, mandek. Kedua an-nadam, apa? Menyesal. Yang ketiga al-azm, Allah yang udah ilai, bertekad untuk tidak mengulangi lagi. Artinya sarana-sarana juga dihilangkan. Nek wong jarene tobat saka mendem, ning kok nyimpen rong gendul nang lemari, dienggo apa? Nggo jaga-jaga mbak menawa imanku lemah. Ora kajat jenenge niku. Nek tobat ku ya al-azm, tekad ndak akan ngulangi, apalagi kok sampai menyediakan sarpranya, mbak menawa jaga-jaga imane lemah. Nah, nomor sekawan apa? Ya, kalau hubungannya dengan sesama manusia, selesaikan urusannya. Kalau hubungannya dengan Allah, bertaubat, istighfar kepada Allah SWT. Nggih, niku istighfar. Pun pinangke, Pak? Wah, kuwi aku bendino istighfar ping 700. Enten? Ya. Insyaallah dimulai. Siapa tahu itu unggulan amal Anda. Kalau belum ketemu, ada di ayat yang lain yang ketika itu siapa tadi? Ana bin Qais membaca ayat dalam surat Ali Imran, alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra. Orang-orang yang bersedekah, orang-orang yang bersedekah di waktu lapang dan di waktu sempit. Pun pinangke, Pak. Wah, iki aku. Alhamdulillah, Nah, siapa yang dimaksud ini? Ini adalah orang-orang yang berinfak dengan perhitungan kadar, bukan menghitung dari sisi nominal. Ada orang-orang yang ketika bersedekah itu dia melihat nominalnya. Tapi orang-orang yang bersedekah di waktu lapang dan di waktu sempit, dia menghitung kadarnya. Ya. Kalau kita sedang sedikit memiliki harta, bagian yang sedikit itu disedekahkan. Ya. Kemudian kalau kita pas punya banyak, maka sebagian dari yang banyak kita sedekahkan. Itu artinya apa? Bersedekah di waktu lapang dan di waktu sempit. Tapi kalau orang hanya mandang nominal saja, ya, pas ada kotak lewat, nang kantongan ono ewon loro, mlebu siji. Wah niku jos banget niku, ya. Duwe 2000 diinfake 1000 jos banget, ya. Lain kali enek kotak lipat meneh, tur kotake medeni niku, bentuke kaya kijing, nggih. Bentuk kaya kijing, ya, gambar pocong napa-napa niku, bekal akhirat. Ana nggogohi kantongan ana 1000-an siji, eketane 5, atusane 10. Sing mlebu sing pundi? Ya tetep 1000-ne. Lah ini masalahe. Nggih. Nggogohi kantongan kok sing paling cilik sing paling receh 10.000, ora sida infak. Lah kok ora sida infak? Lali ora nggawa receh. 10.000 kurang receh. Ning coba nek nang mall, nggih. Parkir, nggogohi kantongan, dompete kelalen ketinggalan nang omah. Nggogohi kantongan eneke 10.000, sida mlebu napa mboten? Ora sida. Lah ngapa? Lali ra nggo dhuwit. 10.000 dudu dhuwit niku. Ya, nek nang mall, nek nang masjid 10.000 gegeden, kaya-kaya ora sedeng, nggih. Nah, itu masalahnya. Bapak-bapak mengenai pengawasan apa Jumatan niku saene pantesipun ngasto peci napa golok, Pak? Ngasto peci napa golok? Tanglet mawon. Napa? Peci. Peci setunggal apa kali?
Nek peci setunggal Pak Harto, nggih. 50.000. Nek peci kalih Soekarno Hatta. Sing diasta sing pundi? Napa Patimura nggo pedang? Nggih. Golek Patimura. Ngasta napa, Pak? Ya, peci ini digawa nang sing ditokne pedange niku lho nggih. Tetep golek elek metu. Masalahnya itu, nggih. Nah, padahal kita sudah yakin Rasulullah bersabda, "Mana qasad shadaqatu mimmal." Harta tidak berkurang dengan disedekahkan. Yakin mboten? Harta tidak berkurang dengan disedekahkan. Yakin mboten? Cocok mboten? Percaya mboten? Kok ragu-ragu? Ya. Sabda Nabi lho niki, "Mana qasad shadaqatu mimmal." Harta tidak berkurang dengan disedekahkan. Percaya mboten? Percaya. Panjenengan gadai duit 1 yuta, diinfake 200.000. Sudah mboten? Lho kok dadi sudah pripun? Carane sedekah ora sudah. Didit 1 yuta, diinfake 200.000. Sudah mboten? Boten. Kenapa tidak berkurang? Bondo jenengan asli nih 200 niku, 200.000 niku. Ya. Justru sing 800.000 durung karuan ngene jenengan. Itu maknanya. Makna yang pertama, ya. Mana qasad shadaqatu mimmal. Makanya Rasulullah SAW itu pernah suatu kali pulang sore tanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, apa yang masih tersisa dari apa yang tadi saya sembelih, yakni kambing yang tadi bagi saya sembelih. Apa kata Aisyah? Beliau katakan, sudah habis saya bagi-bagi ke tetangga kecuali 1 sambilnya saja. Pun telah Rasulullah kejawi namung setunggal sambil kemawon. Ingkang tasih sisa. Jangan mengatakan seperti itu. Katakanlah baqiyaqulu illa katifuha. Ya, isih komplit, isih utuh kejaba sambile. Sambile mau sing dereng didahar, durung mesti nak dheweke napa duweke niku. Nggih. Kita punya nyembelih kambing, kemudian kita sisakan 1 sampil. Belum tentu itu yang masih menjadi rezeki kita, ya. Bisa jadi nganti basa mambu, nek orang ngono digondol kucing misalnya, ya. Nah, belum tentu jadi rezeki kita. Rezeki manusia, kata Nabi apa? Yaqulu ibnu Adam, mali. Anak Adam mengatakan, hartaku, bondoku. Memang apa yang dia punya? Ya. Orang ana kok anak Adam duwe kejaba 3 bondo tok. 1 apa yang dia makan kemudian habis. Ya. Ya iso tuku 100 porsi, sing 99 porsi diguang. Sing dipangan kuat mung 1 porsi tok. Rezekine sing pundi? Ya 1 porsi tok, ya. Itu yang pertama. Yang kedua, apa yang dia pakai kemudian usang. Panjenengan nggadahi rasukan pinten style? 1 style, apa iya? Sing dienggo pinten? Sak pengadeg tok, ya niku bondone jenengan. Milih Anda itu 1 style pakaian itu. Sing ra dienggo dudu ngene jenengan, wong ora dienggo kok. Kejaba 1 style dienggo kabeh. Ya, itu punya dia. Nih ya kuwi rada rapati, ora 100% niku, nggih. Anda punya berapa sepatu? Punya 200 pasang. Apa iya? Sing dienggo pira? Sepasang tok. Itu punyanya. Sing 150 pasang dudu nggone wong ora dienggo kok. Kecuali 200 pasang dienggo kabeh, direnteng mburi. Wah, men arep menggok sen kanan belok kiri. Ya. Sen kiri belok kanan. Nah, itu miliknya. Ning ya kuwi dibalangi wong. Nah, ada orang bilang aku ndek emas gedene sak laptop. Apa iya? Dienggo apa? Tak simpen nganti kapan nanti mati. Terus maksudnya apa ndek emas sak laptop kuwi? Kejaba nek dienggo pas jagong, wah bandule sak laptop ngene Mas. Ya gulune cengeng niku malah nggih. Ya, gulune cengeng nek ora bejone menah malah dijambret ya iso. Ning ketake paling malah rangetin aku emas nggih. Nah, ini padahal yang kita miliki itu apa? Apa yang kita pakai itu, ya. Dan yang ketiga, apa yang kamu sedekahkan itu yang menjadi milik kamu selamanya, ya. Maka ada nasihat yang sangat bagus sekali dari seorang ulama salaf, ya. Dia adalah murid dari Syakir Al-Balqi, ya.
Hatim bin Al-Asam, ya. Beliau punya nasihat 8 nasihat hasil berguru dari Syakik 8 hal. Beliau belajar selama 33 tahun dapat 8 poin, ya. Satu saja saya sebutkan, kalau saya sebutkan 8 jangan-jangan menghabiskan waktu 33 tahun seperti beliau, ya. Hiji wae, ini ngerasa petang tahun, ya. Kata beliau, ya, inni nadhartu ilal khalqi, saya perhatikan kebanyakan manusia, kullama indahu syai'un qimah hafidahu. Nek duwe barang sing berharga, kuwi disimpen-rimpen ben ora ilang. Nggih mboten? Ya. Ibu-ibu nek duwe kuning-kuning, wah sak cuwil ngono ae. Sak cuwil sak mene wis lumayan to nggih, ya. Duwe sak cuwil dimasukkan ke dalam kotak-kotak dikunci. Kotak masuk laci, laci dikunci. Ya. Laci dalam almari, almari dikunci. Almari dalam kamar, kamar dikunci. Kamar dalam rumah, rumah dikunci. Depan rumah ada gerbang, gerbang dikunci. Ada satpam, satpam dikunci, ya. Malah ada anjing penjaga juga. Berapa lapis tadi penjagaannya? Pintu lapis? Oke, dihitung sih toh. Ya. Ya. Kunci laci, kunci lemari, kunci kamar, kunci rumah, kunci gerbang, guguk, satpam. Berapa lapis? 7. Akhirnya hilang nggak? Mesti hilang, nggih. Mesti hilang. Mbuh dijupuk tuyul, tuyul ndase ireng, nggih. Nek ora ya kepepet buta dijupuk dhewe, duwe ewah mantu sing diiman-iman metu, nggih to nggih. Mantu sing diiman-iman metu, nggih. Atau dia meninggalkan dunia maka dia berpisah dengan hartanya, ya. Maka kata beliau, summa nadhartu ila qaulillahi ta'ala, lalu aku perhatikan firman Allah Ta'ala, ma indakum yanfad wa ma indallahi baq, apa yang ada pada sisi kamu akan sirna dan apa yang ada pada sisi Allah akan kekal selamanya. Fa kullama indi syai'un lau qimah, maka setiap kali aku memiliki sesuatu yang berharga, aku titipkan kepada Allah agar dia menjaganya untukku selamanya, ya. Ini harta yang sesungguhnya, ya. Terakhir ada percontohan bahwa memang apa yang kita usahakan inilah yang menjadi milik kita. Harta kita yang kita upayakan untuk sedekah, ya, fi sabilillah, itu adalah harta kita sesungguhnya. Termasuk apa yang kita kerjakan dari amal ibadah itu adalah sesuatu yang menjadi milik kita. Maka jangan sampai kita itu untuk bersedekah sisa receh, untuk beramal sisa apa? Sisa tenaga, mencari ilmu juga sisa waktu, ya. Padahal itu sesuatu yang menjadi milik kita aslinya kelak, menjadi milik kita selamanya. Ada perumpamaan seorang tukang bangunan. Dia bekerja bersama seorang pemborong, ya. Dia bekerja bersama seorang pemborong sampai 20-an tahun. Sudah lama bekerja dengan pemborong tersebut sampai suatu kali dia ingin mundur, ingin minta pensiun. Dia bilang pada pemborongnya, ya, Pak, sudah lama saya bekerja sama Bapak, 20 tahun lamanya. Saya ingin menghabiskan waktu saya untuk keluarga saya. Kalau diizinkan saya mau ambil pensiun. Apa kata pemborong ini? Dia bilang, boleh kamu ambil pensiun tapi setelah proyek terakhir. Apa proyek terakhirnya? Kamu bikin sebuah rumah, ukurannya sakarepmu, bahan-bahan sakarmu, modele sakarmu, sebabnya sakarmu garapen, ya. Benar wis sampeyan wis dadi omah siji, wis sampeyan untuk pensiun. Maka tukang bangunan kemudian dengan tergesa-gesa, ya, bergegas membikin satu rumah untuk proyek terakhir. Gandeng pengen cepet pensiun, lek gawe cepet banget, sak-sake, ya, bahan-bahan ya sak kecekele, ya, turahan ya perlu, ya, ora semen gresik, semen gresek, ya. Pokoknya yang penting cepet rampung, ya. Barang wis rampung, nah dia datang kepada siapa? Kepada pemborongnya. Pak, niki sampun cekap anggen kula napa nggarap proyek terakhir. Niki kuncinipun. Lah kok cepet men? Nggih, kula pengen selak pensiun, ya. Ya wis gandeng sampeyan wis kerja karo aku 20 tahun suwene, nggo hadiah nggo sampeyan omahmu sing mbok gawe PN. Nggih. Pripun? Kira-kira seneng napa gelo niku? Seneng apa gelo? Ya. Wah, niku nggo kula to? Iya. Lah ndarakmu, wah, tiwas kula oleh garap kesesa. Ya wis wong sing garap-garap kowe dhewe, sing nggoni kowe dhewe kok ngresula, ya. Nah, kita itu seperti tukang bangunan tadi, ya. Salat cepet-cepetan kok setelah pengen pensiun mawon, nggih. Nggih, ya. Apa-apa turan, nggih. Sedekah recehan, ya.
bareng apa besok hati-hati. Yang kita nikmati nanti apa yang kita siapkan sekarang ini, ya. Karena seseorang itu la dara lil mar'i ba'da mautihi illa darun alladhi yabniha qabla mautihi. Seseorang tidak akan menempati rumah dan merasakan fasilitas setelah matinya kecuali rumah fasilitas yang sudah dia sediakan sebelum matinya, ya. Makanya kita berupaya mensifati diri kita dengan orang-orang yang dermawan, apalagi kalau kita ingin menjadikan sedekah menjadi unggulan amal kita, maka kita rintis, ya. Kalau kita menyadari dan Allah mudahkan, alhamdulillah, misalnya urusan itu kita dimudahkan, lestarikan, ya. Siapa tahu nanti akan dipanggil dari pintu sedekah ketika masuk jannah. Mekaten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi sampun kepanggih iwat dene dereng monggo dipun lajengaken piyambak, ya. Saking Al-Fatihah ngantos surat An-Nas. Ya, soalnya dawa niki melu niki dawa 30 juz nggih nggih. Mekaten nggih ingkang saged kula aturaken menawi lepat wonten lepat dan pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.